Hello. Tikit, hello. Ano ba yan? Smile! Ano yung creeps? Creeps. Bloods. Ayun. Creeps. Bloods. Hello. Hi, ate. Meray. Meray yung pangit. Funny face. Funny face. Sino kasama niya sa bahay? Ikaw. Parang maayos. Ikaw. Funny face. Ikaw inuto mo ako ah. Hindi, joke lang. Ito si Rika. Si Rika. Si Rika, si Rika. Funny face nga. Yun si... Yun. Nandun. Si Kuya Achu. Multo! Hoy! Hoy! Ay! Ayun, ayun, may multo. Ay! Ayun na, palapit na. Stop mo na.